لازم نلقى هاد لا فونكسيون اقل من هاد لو سeuil. هنا donc imaginez qu'il y a plusieurs mineurs qui tournent, qui essayent de calculer, de trouver une réponse à had le problème, et le premier, donc il y a plusieurs, celui qui va trouver le bloc avec un certain avec des certains suites de chiffres inférieurs à la fonction, donc il va, donc une fois que le bloc sera calculé, il va propager, il va avec le bloc sur la blockchain, avec le bloc, donc il sera propagé sur tout le réseau et il sera ajouté la blockchain, donc ça va être une suite de chaînes. Alors je ne sais pas si c'était clair, mais Nassim, de toute façon, toi, je sais que tu vas donner juste une réponse plus claire. نعاود جوست اسمو لو فونكسيونمون دو باز تاع اون بلوكشين كيفاش تصرا. انا باغ اكزومبل اذا بغيت نبعث لك 10000 كاينه ما بعثلكش 10000 اوكي. بغيت نبعث 10000 الكاينه سي بري تاع قهوه في الجزائر ولا جو سي با، انا خديتها واقد 2000 سي سا 20 دينار. كاينه طايحت لنا ناس بكري وعندي مده ما جيتش. وين انا تاع بكري واش فيك؟ كنت نجيب لها سالي قهوه كانت ب1000 فرنك، انا كنت قد هكا كي كانت ب1000. انا ثاني كنت هكذا. دونك كيفاش لا ما كنتش نشرب قهوه سي بلاك. وي مراد تومي الله يجازيك يا مراد تومي. هذا مراد تومي، ديروا صبعكم هكا باش نعرفوا مراد، نعرفوا رانا امي فيسبوك. مراد الله يجازيك على وجه ربي، اكتب كومونتير طويل من بعد كي تكتبهم لي هكا طراف ما نقدرش نافيشي. Oui, Oussama, c'est un problème mathématique à résoudre, exactement. C'est une fonction de hachage, c'est un problème mathématique. لازم تعرف بلي مراد تومي هذا سي ان دي واحد من لا كوميونيتي تاع لا بلوكشين في الجزائر. دونك والله يا خويا قول له والله بنا نبعثوا له اليوم. Hachage, c'est un parcours. Le hachage, c'est que tu prends un bloc de données, et donc tu vas faire le problème mathématique, et en sortie, tu vas avoir une suite de chiffres. C'est ça le hachage, en fait. نعطيكم ان اكزومبل تاع لو هاشاج. نحكموا باغ اكزومبل ليفر نفوتوه في واحد لا سوليسيون كاينه صحراويه قبيليه. او شويه قرعيج شويه بلوكشين شويه ايه شويه من شويه قلب هذه كما قلت لك من الليفر تفوتوا تخرجوا غير اون سيري شيفر ودلاتر يكون هو هذاك هو جور نسموه البسيدونيم تاعو اللي نورونجيستريو في لا بلوكشين. باسكو باغ اكزومبل اذا انا باغي نورونجيستريو الليفر هذاك اللي كتبت في لا بلوكشين ما نورونجيستريوش لي 200 باج هذوك كامل، نورونجيستريو غير هذاك البوت كود اللي هو اوثنتيفيكاسيون باللي تاعي هذاك اللي جوست على الماينينغ. الرول تاعهم لا بيان اكسبليكي كاينه مي جوست نشيماتيزي كيفاش هضرنا على 10000 دخلوا لنا بوتي وكسيتيرا جمال. جي با فيو هاي تخلطت انا دخلوا لنا لي بوتي اكسيتيرا. معليش هيبه معليش هيبه موش واهب برك كي تجي فيه هيبه نورمال. اسمع في كومونتير طويل بزاف. دبر لسانكم يا باي قالوا اني عاود طرح. La décision de chaîne dans des réseaux fortement restreints et ressources, sécurité ou bien WSN. WSN, oh là là, qui compte étudiant encore. Je travaille sur ça. Il y a plusieurs améliorations en protocole de consensus pour prendre en charge les restrictions en termes de ressources. Ça reste le problème de la continuité de. C'est pas encore fini, je pense, le commentaire, non?
كاين 3 points mais ما على باليش. La continuité, je sais pas ce qu'il parle de scalabilité ou le passage à grande échelle, ça dépend, je sais pas. Mais bon نكملوا l'exemple هذاك على الماينينغ. Eh oui, tu finis. بعث لك 10000 دونك انا كي ندير في لابليكاسيون هذيك راني باغي نبعث 10000 في الكاهنه. دونك واش يديروا لي مينور لي مينور ماشي دراري صغار تاع تحت 18 لي مينور سي دي زورد اورديناتور سي دي زورديناتور يجوا يشوفوا بلي اسكو ريالمون عندي يفيريفيو اسكو عندي هاد 10000 و يفيريفيو الكونت تاع كاهنه يفيريفيو اسكو لا ترانزاكسيون هذيك فاليدات. Donc, effectivement, c'est un problème mathématique qu'on essaie de résoudre. Ah non, voilà. Toi, tu reviens sur la vérification de la transaction. Effectivement, donc, je reviens à la 10000. Par exemple, la 10000, tu vas te lier à genre 5000 ou 5000 le Jamal pour être. Donc, déjà, le vérificateur, il va vérifier que déjà, toi, tu possèdes, oui, 10000 pour que tu puisses m'envoyer. Donc, on a déjà la vérification. Donc, il y a déjà la vérification de ce que réellement tu possèdes de la somme de batterie. Ils vont vérifier aussi la signature ou l'identité TAC. Une fois la transaction est vérifiée, à ce moment-là, donc il va passer à la liste d'attente. La transaction va rentrer dans un bloc dans les prochains blocs à venir. Donc, c'est 2 étapes, en fait. Il y a une étape de vérification de la transaction, ensuite, la transaction, il sera miné. Donc, je te trouve dans un bloc, dans la blockchain. Ouais. قال لك في برامج الأخرى خارج البلوكشين هل يمكن استعمال مجال المال؟ ما فهمتش لا كيستيون جمال. جمال هل يمكن استعمال خارج مجال المال؟ J'ai pas compris. ما فهمتش. نعطيكم ان اكزومبل في ان كاد ديزاج تاع لا بلوكشين. باغ اكزومبل في لا سونتي شحال فيكم لما نراحلوا للكارنيت سونتي؟ انا راح لي الكارنيت سونتي تاعي. وانا صافي لونطون ملي راح كون جافي 12 ans باقي. والله ما على بالي راني فاكسيني ولا لا. وشنو البروبليم هذا؟ باسكو غادي نكارديو هذا لاطراس هذا لي بروف هذو تاع لي فاكسين اكسيتيرا في البابي. اوركو لوكا بلا بلوكشين لو كان واحد يزيد برك يسعى ان كونت الكونت تاعو في لا سيكوريتي تاع اسمو تاع الكارني تاعو سونتي وين فيه نكتبوا شاك ما تكون حاجه باغ اكزومبل ان كونسلطاسيون. باغ اكزومبل انا درت فاكسين، انا عندي باغ اكزومبل الرجي، كان عندي مرض كي كنت صغير اكسيتيرا، نكتبوهم في لا بلوكشين ويكون عندي كونت هذاك نسعى لي دوني هذوك واش بو لي بارطاجي ثاني لي ميدسان، والميدسان قادر يكتب في لا بلوكشين واذا باغ اكزومبل يقول بلي هذا مريض او اكسيتيرا. دونك هذا باه نغارديو ليستوريك تاع الانسان في الدومين اون اوتر ابليكاسيون دو لا بلوكشين في الدومين تاع لا سونتي. عبد الحميد نايت j'allais les riders, mais je sais le problème mathématique est basé sur la factorisation. Non, là on parle de hachage, c'est pas du tout la factorisation. La factorisation, on va dans des algorithmes de cryptographie, etc. Bien sûr, ça reste des problèmes mathématiques, mais pour le ménage, le mining, c'est pas ça. Ouais. عطى مراد عطى ان اكزومبل تاع اون سوليسيون بلوكشين هنا في باريس لي كوني يخدموا لوثنتيفيكاسيون تاع لي ديبلوم غراس على بلوكشين. شحال من واحد باغ اكزومبل غادي ترافيكي لي ديبلوم تاع لونيفرسيتي ولا لي سيرتيفيكاسيون اكسيتيرا غراس على بلوكشين. نقدروا واحد لو كان تمبلونتا في لي يونيفرسيتي، واحد كيخرج من اليونيفرسيتي يسعى ان اوثنتيفيكاسيون بلي دا الدبلوم تاعو، والريكريتور يعطي له باغ اكزومبل انا باغ اكزومبل كاينه ريكريتور نعطي لها الكود هذاك تاع اوثنتيفيكاسيون تروح تفيريفي في اليونيفرسيتي اسكو عندي ايه ولا لا الدبلوم، اسكو سي با فالسيفي.
Donc, Yahya قال لك ça fait plaisir qu'on parle de la blockchain en Algérie. On a parlé du prix, تاع le BTC. On a parlé du prix, mais voilà, je vous encourage أنا la راني نشوف بلي بزاف من الناس تاع la communauté blockchain في الجزائر معنا. Je vous encourage تكملوا في la vulgarisation تاع les concepts تاعو etc. وحنا لوبجيكتيف تاعنا نردو الجزائر بلاد فيه لينوفاسيون في الدومين تاع لا بلوكشين و باغ اكزومبل ليطا ولا الغوفرنمون لي كوليكتيفيتي لوكال يبروفيتيو من لي زابور تاع لا تكنولوجيا هذه. وهذا الشيء هذا ما يقدرش يكون الا واذا نهضروا في جبروي باه نفهموا اللي راهم قدامنا اكسيتيرا. Tu peux répondre à la question, Kaina? Je vois des gens sur YouTube, ils déroulent des cartes graphiques. C'est-à-dire, je vois pas là, je vois pas clairement ce qu'il veut dire. T'as compris, toi, Nassim? Oui, il dit que, en fait, pour. Tu parles de la carte graphique, c'est ça? Et en fait, la carte graphique, elle a été utilisée, ou bien que c'est l'ordinateur TAC. Wesh, il a dit, ce qui fait tourner l'ordinateur TAC, c'est la carte graphique TAC. Donc, la carte graphique, elle participe في الماينينغ pour trouver avec le problème mathématique على ما نحضرهم من المقبل. Pourquoi est-il impossible de contrefaire dans une blockchain? Pourquoi c'est impossible de contrefaire dans une blockchain? Parce que حاجة اللي نكتبوها في la blockchain ما نقدروش نفاسيوها. نعطيكم un autre exemple. On suppose t'importer بالسكرة الوهران t'importer par exemple un plat نقولوا لي lasagne. À chaque fois نعطي l'exemple هذا تاع لي lasagne. Ouais, c'est pas préféré ta Nassim. ايوا ولي lasagne هذو لازم تقرديهم par exemple dans un climat froid par exemple نقولوا لازم يكون تحت 10 degrés par exemple. Grâce à la blockchain دير des capteurs اللي يعطوا l'information à la blockchain tout au long du parcours هذاك شحال كانت la température. وهذا الانسكريبسيون هذا une fois le capteur il a écrit في لا بلوكشين باللي لا تمبيراتور كانت هكا ولا كانت هكا ما يقدرش مول المحل هذاك واذا باغ اكزومبل ما كانتش ان بون تمبيراتور يروح يسوبريميها. دونك سي سا ما تقدرش تروح تسوبريمي ولا تموديفي الانفورماسيون هذيك. Est-ce que c'est légal en Algérie? Ça, la question, je t'ai plusieurs fois. Non. Est-ce que c'est légal en Algérie? Les crypto-monnaies sont interdites, mais la blockchain est légale. C'est une technologie qui est mal. D'ailleurs, جاو يديروها في البروجي avec Alger Smart City. Juste pour savoir que la Bitcoin et blockchain, c'est deux choses, je vais pas dire deux choses différentes, mais le Bitcoin ou la crypto-monnaie se repose sur l'architecture de la blockchain. Donc, les transactions, ils sont stockées ou validées sur la blockchain. Donc, la blockchain, c'est une architecture, comme une base de données distribuée. Oui, il y a plusieurs projets Mourad dans ça. Mais l'un des projets, c'est effectivement. Attends, pourquoi les gens minent? Pourquoi les gens minent et pourquoi qui crée ces crypto-monnaies? Là, quand la réponse dans la question تاعك. Donc, les gens, ils minent pour créer des crypto-monnaies, justement. Donc, انت كي تعطي الريزو تاع la blockchain l'ordinateur تاعك وشاك ما يكمل ان بلوك البلوك هذاك il va récompenser هذاك المينر qui a participé
à la sécurité du خدم les machines تاعو et pour maintenir la sécurité du réseau donc يخلصوا donc en réalité les mineurs هما qui créent les crypto-monnaies mais ماشي كيما la création monétaire تاع les banques c'est automatique. Si vous pouviez citer des livres ou références. Il y a plusieurs, donc on peut parler d'un milliard de références. Des livres, des références. Alors je vous suggère de voir les publications scientifiques. Ils sont accessibles sur Internet. Vous avez juste à taper ce que vous voulez, Bitcoin, Ethereum, et vous avez accès à tout. Et ils expliquent très bien le concept de la blockchain. Vous pouvez même apprendre, si vous voulez, à programmer sur... moi, c'est ce que j'ai fait, à programmer sur Internet, même à développer des smart contracts. N'importe qui a l'habitude de développer qui a l'habitude de développer avec n'importe quel programme informatique, c'est facile d'apprendre. Ouais. Qu'est-ce qu'il existe une thématique de recherche actuelle qui essaie de résoudre ce problème de scalabilité كاينة. Moi, c'est mon sujet de postdoc d'Oka. Je travaille vraiment sur la scalabilité. Justement, Kaina, il faut que tu nous parles un peu de ton sujet de thèse. Tu fais quoi le doctorat? Alors, mon sujet de thèse, c'était la messagerie sécurisée sur la blockchain. Donc, qui permettait... j'ai commencé déjà... Tiens, je vais parler un peu de moi. J'étais en stage quand j'ai fini le stage TRI, j'étais à Paris, à Télécom Paris Tech. Donc, à la fin de mon stage, donc il y a le directeur de recherche qui m'a donné un article. C'était un article sur Bitcoin. Donc, il m'a demandé pour l'expliquer, etc. Donc, c'est là que ça a commencé. C'était en 2016. Ouais, c'était en 2016. Donc, tout au début, quand j'ai vu l'article, franchement, j'ai ouvert l'article, je l'ai fermé tout de suite, je l'ai mis de côté. J'ai pas fait de la sécurité informatique. Bon, j'ai eu un master sécurité informatique, donc cybersécurité. Donc, quand j'ai vu la première fois un article de Bitcoin, j'ai vu des maths, etc. Moi, j'ai pas fait informatique et sécurité pour revenir à faire des maths. Et puis, comme c'était à ce moment-là, c'était devenu à la mode, sur les blockchains, les entreprises, parce que j'ai commencé à passer des entretiens avec le Word, où je suis en train de travailler sur la blockchain. Donc, les gens me demandaient c'est quoi la blockchain, c'est quoi, etc. Donc, j'ai compris que c'était quelque chose d'important quand même. Donc, à mon bureau, et j'ai commencé à lire sur les bitcoins. Tellement j'ai oublié déjà c'est quoi la question. Non, la question justement, tu as donné le sujet de test sujet de thèse. Donc, après ce stage, j'ai eu ma thèse. Le sujet de thèse, c'était donc la sécurité, c'était la messagerie sur la blockchain. Donc là, on parle plus de monnaie ou la draham ou les banques, etc. Mais c'est comment est-ce que on peut utiliser le concept de blockchain باش نutiliserهم في les domaines soit la messagerie ou les IoT ou les réseaux véhiculaires, etc. Donc, la première chose, c'était ça. Donc, durant ma thèse, donc j'avais développé pas mal de solutions sur Bitcoin et Ethereum aussi. Donc, j'avais développé un smart contract qui vérifie les identités. Donc là, on parle des identités d'utilisateurs. Tout ce qui est données privées, données sensibles, ماشي معلومات سرية, mais quelque part comme ça. Par exemple, l'identité تاعي, la date de naissance, etc. Comment est-ce que je vais envoyer des informations dans un réseau public alors qu'il y a des données que je veux pas qu'ils soient divulguées, ناس كامل يعرفوا l'adresse تاعي ولا ناس كامل. Donc moi j'ai utilisé la blockchain
pour pouvoir échanger des certificats, donc ce qu'on appelle le certificat sur la blockchain, avec un degré de privacy. Donc, moi, j'ai appliqué aussi de la cryptographie, de l'anonymat. Donc là, on revient sur l'anonymat. Alors, sur ma thèse, ce que j'ai fait en principe, c'était pour utiliser des services, comme on utilise des services aujourd'hui sur Internet, pour acheter ou là pour voyager, n'importe quel service sur Internet. Donc, moi, je l'utilise sur la blockchain, donc sur les services développés sur la blockchain, qui permet, donc, mes données. Donc, moi, je suis l'utilisateur. J'ai prouvé que Ana, parce que moi, je vais envoyer des données qui sont vraiment chiffrées en anonymat. Et avec le service, il va vérifier que oui, c'est bien moi, bla ma يشوف le nom تاعي, bla ma يشوف les données sensibles. Donc le travail, ça va se faire vraiment sur des données chiffrées. Des données chiffrées, معلومات مشفرة. Voilà, ça, je me rappelle très très bien de ce terme. Sur la blockchain. Donc, c'est sécuriser la donnée globalement sur la sécurité. Ensuite, pour mon postdoc, donc là, on travaille sur la scalabilité, d'où la question. Oui, j'avais pas mal compris tout à l'heure. J'ai compris qu'il parlait de ça. Aujourd'hui, la blockchain Kimarahe ne permet pas son évolution, ce qui veut dire de passer à grande échelle. Qui connaît bien les transactions, ça va bloquer la blockchain. Donc aujourd'hui, on travaille sur ça. Il y a je sais pas ce que des solutions, mais il y a quand même des publications, des chercheurs qui s'intéressent à ça, on commence même donc on commence à proposer de nouveaux consensus. Même on ajoute des consensus sur la blockchain Kimarahe pour permettre d'avoir plus de transactions par seconde et faciliter aussi le mining, etc. Mais c'est vraiment un sujet d'actualité parce que tel qu'il est la blockchain Nioma, et on ne peut pas l'exploiter dans des domaines qui est les communications par exemple. Donc, il faut prendre, moi ce que je fais pas de la concurrence, mais j'essaie d'améliorer le concept de la blockchain pour répondre aux limites de la blockchain d'aujourd'hui, qui sont le nombre de transactions, etc. Voilà, globalement. Bien sûr, on va spécifier la blockchain Bitcoin. Tu travailles sur la blockchain Bitcoin ولا شكون؟ ما صيغط لنا ليكرون وشعري ما عادش يبان ويبان غير شعري هكا والله. Oui, Nassim, je travaille sur le proof of work et donc sur la Bitcoin. Oui, en fait, les solutions liquid Nioma, c'est des solutions qui ont été, il y a des solutions proposées sur les blockchains publiques, mais beaucoup plus, ils utilisent un autre protocole qui a été conçu pour les blockchains privées. Et donc, le but, c'est d'améliorer la blockchain publique. Donc, c'est le proof of work, oui. Donc, c'est pas une question, Jamal. L'intelligence artificielle et la blockchain peuvent-elles se combiner? Alors, intelligence artificielle, moi, j'ai pas fait ça. Intelligence artificielle, c'est tout ce qui est robot, etc. L'intelligence artificielle, c'est les algorithmes qui essaient de retranscrire l'intelligence humaine. Ou c'est à la mode, c'est un truc à la mode. comme annonce les jeunes. Je pense Jamal وما زعما ريبوندو في الجروب هذاك اللي كريت غدو نهضروا على الانتيليجنس ارتيفيسيال. وشي هو اللي جمال واش قلت لك؟ روح شوف الميساج تاعك كريت جروب مع امين غدوه اللايف تاع غدوه. خلاص انا هو الضيف انني هكا انني الناس ملاح دبروا لي جاكم. المهم انفعوا الناس وربي يعاونكم. انا ما كان انا خطيو راسي خطيو لي شعري هذا ما كان. واش ندير هكا؟ ما هو المطلوب نكوبي لايف اخويا ندير الاوترو. كاهنه واش رايك في اللايف تاع اليوم؟ احكي لنا واش رايي c'est un plaisir déjà parce que malheureusement j'ai jamais vu un live parce que déjà j'étais pas sur Facebook depuis un moment. Mais ça va, franchement. Et c'est bien de voir qu'il y a des gens qui s'intéressent.
قدمي شويه هكا. pardon. Oui, pardon. اصبر نحي روحي. والله والو ما تمسخرش بينا. Non, non, ça fait plaisir de voir des gens متزاير كان باش نعبروا لكم اللي نشتيوك ولا لا ماناش باغيينك تروح. هيا ما لا روح هيا كايا نشتيك انا سي والله غنشتيك. وليت البلاستي Nino, Nassif, tu disais que vous avez parlé de l'intelligence artificielle, c'est ça? les impacts, etc. Ouais, c'est bien, ça également. Donc, je pense que... En plus, c'est un truc que je pense que je trouve très facile parce que c'est des algorithmes qu'il faut juste utiliser. Donc, je pense que même par rapport à la blockchain, ça peut s'avérer utile de faire ça. Oh, bien sûr. En fait, l'intelligence artificielle, elle retranscrit l'histoire, donc l'historique, comme l'historique, et elle essaie de, grâce à l'historique, elle va reproduire les comportements humains, par exemple. Ouais. On peut combiner l'historique de la blockchain pour créer une blockchain qui va interagir, qui va créer des algorithmes intelligents pour retranscrire les tâches, le comportement humain. Ok, par exemple, on peut combiner la technologie blockchain avec la technologie RFID. La RFID, c'est des capteurs qui permettent, par exemple, le 1 mètre de capter, يقول لك بلي نسيم فات ولا هذوك اللي يديروا في البيبليوتيك باغ اكزومبل ما تسرقش الليفر يديروا لك ان كود بار ولا يديروا لك une puce RFID pour juste l'enregistrement qui ترد الليفر ولا كيجيب الليفر etc. Donc هكا on combine la technologie RFID في la traçabilité par exemple. زعما لو كان كيما عطيت لكم ليكزامبل هذاك في لا سبلاي تشين كي تامبورتي حاجه اون يوتيليز في لي كونتينر لا تكنولوجي RFID باه نديرو دي كابتشر نعرفوا واش خرج واش ما خرجش واش من الكونتيتي واش من البرودوي اللي دخل اللي خرج اكسيتيرا واش من لا ريفيرونس اكسيتيرا. دونك فوالا جمال جو بونس كون ا ريبوندو لا كيسيون. يا جدك راكم في واحد العالم الله يبارك شوف خاطيني الموند تاعكم. J'espère qu'on a fait le مستوى et qu'on a su répondre. غير المستوى كنت في مستوى جد جد عالي. انت ديجا كتقول بلي ما فهمت فيها والو دونك جيسبر كي لي زوتر فهموا. انا فاهم انا اسمع ماك شغل قوت بروحي شغل حكيت لروحي قلت باللي زعما شو مستوى عالي وانا ماني فاهم والو يا زعما شغل هذوك اللي يديروا هكا ويستيلوا مع ديك هكا. واه سي صح. انا كي نشوف روحي تلفتي ندير انا كجمل وانا هاي الصايد تاع خالد كيفاش يا هنا اختي كثر خيرك بزاف. جيسبر تكون عجباتك لا كوميونيتي تاع زيد خمم وما على باليش الا راكي حابه تزيدي ديري دي لايف واحد اخرين في زيد خمم زيد خمم تاعك انت ونسيم داركم وعلى الراس والعين. Oui, pourquoi pas. Ben, bien sûr, si vous avez besoin de ça, avec plaisir. المهم منا وجاي الخطره الجايه ما نكونش انا بيسك ما شتي هذيك الجيتاره اللي وراك ديري شو راسك هذيك الجيتاره هي راهي تما معليش البروجين فان نغني لكم الحسابات وقتوني راسي بلوك راس بلوك شين والله ترو ماركي كلشي انا الجيتاره من الصباح راني نشوف كاينه ما شفتهاش. شوف حوايج الوان ولا نشوفهم زينه. يا جيسبر يكون عجبكم الحال ما نقولوا ليش ما عجبناش ولا باسكو جدكم راني كون جيت واحد من الدومين هذا راني راح نكون حمدت ربي بزاف على لايف كيما هذا باسكو عم بالك المعلومه دركا كاين بروبليم سي المعلومه راهي محتكره. كاين بزاف ناس لازم تفهم وراهي حابه تفهم بصح ماهيش لاقي اللي يفهمها. الحمد لله يا ربي مانيش انا ربي سبحانه اللي دار زيد خمم ودارني انا سبه وربي يبارك هنا نسيم والناس اللي فاتت كامل في زيد خمم واللي يزيدوا يفوتوا. لا فرانشمون جمال ميرسي بوكو. قلت لك انا جو سافي با كنتو ديروا هاد لي لايف اكسيتيرا مي سي فريمون quelque chose de très très sympa de ta part donc merci beaucoup. C'est franchement tu as une très très bonne idée et bon courage. De toute façon انا راني هنايا si vous بون اني
ولدي انا مانيش تاع مارسي، انا ما مارسي Tiens, هنا on me demande pour un live cybersécurité. Pourquoi pas? وين راهو؟ قلت هنا درنا live cybersécurité. Peut-être. Ouais, dans les jours à venir. خلاص نزيدو بروغرامي لها لايف بربي ان شاء الله باذن الله. لازم بصح ما نكونش انا، لازم ما نكونش انا. Non, cybersécurité c'est plus intéressant je pense, hein, parce que blockchain ça peut frustrer les gens, mais cybersécurité je sais que ça peut intéresser beaucoup بزاف ناس. باذن الله. لا بربي ان شاء الله. زيد خمامه تاعك كاهنه. نسيم خويا كثر خيرك بزاف على كاهنه هذه اللي عرفتنا بها، شرف لينا. وكريم حارم قال لك موضوع جيد للنقاش حتى تتوضح للعامه، فقط يجب التوضيح بطريقه بسيطه. هذه هي. كاين اللي يهضر بالفرنسي، كاين اللي يهضر اون اونغلي، كاين ناس يعطيها لك بالفرنسي. لا نسيم الى فيها نيفور خلعني. المهم الناس كامل تفهم وتستفاد. ما نهضروش عربيه. انا نهضر عربيه تفيس، انا كبرت في الصحراء. sauf que il y a des termes ما نقدرش صح. اكيد هضر هكا حوايج تكنيك صح، ما احنا ما قريناهمش بالعربيه. ابري باه نقول لك حاجه نخسرها، مو باه نقولوا لك نخسروا كي نقولوا لك بالعربيه نخسروا، نقولوا لك بالروميه وهذا ما كان هكا شايف. ديما البلوكشين كون تجي تقولوا بالعربيه كيفاش تقولوا بالك شاي سلسله après je sais pas سلسله بالك شاي بلوك. البلوك كيفاش يقولوا بلوك بالعربيه؟ البلوك عماره. ليكيب مازال ما قلت لكمش باللي اللايف هذا راهو بورد باي سفاري. ليكيب سفاري اللي راهي تمول لكم فيها الامور، بس كان لي لايف باش انا نسلكو في ستريم يارد بالاورو بالبلوك شاين. مالا سفاري هي اللي راهي تسلك. مالا ذيس لايف سبونسورد باي سفاري براند. ليكيب في الشرق وفي افريقيا. كلا تقولوا لي امشي فهموني. كاهنه اختي كثر خيرك بزاف مره واحده. ميرسي بوكو. ان شاء الله باك 2 سوايع ودقيقه. اقسم بالله انا والله ما حسيت له. انا اللي خاطيني 2 heures. واو. ان بليس انا غدوه نقري ا ديستانس. والله انا والله انا خاطيني والله ما حسيت لها. سماك شغل جاتني حلوه قاعد هكا ندير هكا ونشوف مي جاتني حلوه. والناس اللي مختصه في العالم هذا سما السير يعجبهم بزاف الحال. ناس يكثر خيرك بزاف. كاهنه ثاني انا كثر خيرهم لا كوميونيتي تاع زيد خمم بلا مي كومونتي لا مي تبعوا حنا باسكو انا هنا شرف لينا حنا نكونوا هنا. كذب عليك باذن الله. يعطيهم الصحه هما اللي راهم في وسطنا صواري ثاني اخرى طروازيام. يقولوا باك جدد وحشتوني ولا يا ودي يقولوا لي نشتي نسمعها يا رب العالمين. هيا انا بديت وحشتونا. انا قلت لكم بلي ما عنديش لي توحشتني. ما لا قولوا واش انا توحشتك. صرحوا ما تخافوش قولوا. واش راح نقول ربي خير. ليكيب الزينه ما على باليش الا على بالكم باللي كاين واحد الجروب يقولوا له تيم خمم TEAM اسباس KHMM. كاين دي زادمين في مختلف المجالات كما نقولوا بالدارجه بالفرنسي بالانجلي. كيما انت شغل حاب تفهم كاش حاجه ادخل سقسي يجاوبوك باذن الله تعالى. في الاركيتكتور في السيبر سيكيورتي في بزاف امور. والى انت ثاني راك مختص في حاجه وعندك واش تمد للناس قول لي نديرك ادمين على الراس والعين. زيد خمم ماي تاع الناس ماشي نتاعي. وهذا ما كان ليكيب. ربي يتقبل علينا وعليكم وعلى كل مؤمن. كاهنه كثر خيرك ان شاء الله اختي بزاف. بعد خير جمال. صحه حالكم انتم باسكو لا سي ديجا في زاده وشتي 2 سوايع و3 دقائق. انا ديما نقول للناس اللي فاتوا في زيد خمم ربي يجعلها في ميزان حسنات والديكم. والديك انت يا كاهنه وناسين قبل الوالدين هما كل شيء سما كاش حسنات ربي يعطيهم لهم. وكش ما بقى نقاسموه شويه في تاع دوما زوج ولا وحده. انا ما درت والو. انا كي ديفيزيت لايف ندير نص حسنه تكفي. هذا ما كان وش يقولوا مبارك والجو ربيع كيف تقول. وانت تستطيع والجو ربيع. منهم ما كاين ناس ربي يبارك شغل المخاخ اللي ما يقولوا انا ما يجي يقول لك انت تستطيع والجو ربيع. هذو ناس اناسه ولا غير ماشي كاد في وجهك كاهنه ولا ناسين.
هذو ناس ما يقولوش خلاص انا وما مش قويين باش يقولوا احنا رانا قويين، وديجا كي تقول له انت قوي يقول لك ولدي مازال ما قويتش وهو راه قوي بزاف. تسمى ليكيب زيد خمم في قد ما قدرت باذن الله تعالى، تجيب غير الناس اللي تاع الصح، زعما كي نقولوا على هذا كوتش تقول كوتش، كي تقول استاذ تاع صح، كي تقول انسان اكسبير في الحاجه اكسبير تاع صح، ماشي زعما تفرج 3 فيديوهات وتيليشارجا كتاب مسروق PDF ما سلكوش ما با بدا يجي يحكيك على الانتربرونيا ولا يحكيك على البلوكشين ولا ما على باليش انا واش يحكي ويفينيها لك بان تستطيع والجو به ما جو رابح ما انت تستطيع ما الفرق 4.4 باشي معبيه كارسيبرونات وزدم زيد خمم. هذه ما ديروش كي فريد الروكر واش دار السمانه هذه بالك الايغو ما يخليكمش ديروا. والله غير فريد الروكر نشتيه ما يثقبها هذه السمانه هذه. كاهنه كثر خيركم مره واحده اخرى ناسين كثر خيركم. لكن ان شاء الله يوم جديد لايف جديد. حنا رانا كل يومين بيوم ما نقدرش ندير كل يوم لايف، مالا يومين بيوم نديروا لايف مع بعضنا وهذا ما كان. وزيد خمم خلوا في رواحكم والجزائر ما خير ان شاء الله. بيسان باي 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 تشاو. باي.